wice Stażyka Kupnego. Wiecie, miałem kiedyś takiego przyfrustrowanego stażyka. To był ojciec od mojego ujka Bonusia. Widzicie, kocynder z tego stażyka, bo jakich wiele sam u nas teroski nie ma. Bez pierwsza wojna był ci on przy niemieckich wojokach i kajsik tak wiele Verdun, a można i kajędzi, prasło ci go ze kanony tak i że mu cołkie flaki wyleźli na wych. A i że zawdy ci był on szczysny, dostał się we grace jakiegoś kuśpila, wątarcta, doktorów na tym froncie zatala nie było, kiedy mu te wszystkie bebechy wraził nazo do Basiska, skuplował to wszystko w taki jeden srogi knutel, zabindował i po poruch dniach Stażyk Kupny dostali się do lazaretu. Tam już wiele mu nie bajslowali w tym Basisku, jakoś go tam wyfrejgowali i po paru miesiącach był nazot we Chorzowie, a mieszkał od zawdy na 3 maja. Przeszła ta pierwsza wojna, na drugą już nie poszło, bo beznać był inwalida i to, co Ksaterowski rozprawia, działo się na ostatek lat 60. Stażyk Kupny mieli radzi posłepać dziebko i nie skorzej to ci go błozny się trzymali. A to harynki tunkowe auzgusie we sieni i godą, co mu ta cołkowoda wysłepali, a to sztiglowo się w ancu krzyty jest u takiego szwoca Lorynca albo Smarzewskiego ze Wolki i wszystkim godą i że depce na swój pogrzyb, bo mu się zmierzło samemu żyć, choć wiele niego zawdy jakieś frele się zwiertali, a to jeszcze jakieś insze błozny wyrobił. Łajziu byle kaj po knajpach, kaj poradził kamratów wojoków, lebo kamratów smelcyrzy, walcmajstrów kowoli trefił. Był ci też kejsik ze swoim kamratem Zeflem we grantce, szluknęli oba mało wiele i na odwieczeć bierum się do domu. Szatnioż dał im mantle i już na drudze Zefel ta kuko na Stażyka i godo. A wyście co, panie Kupny, we Karolinka wygrali, albo co? Boście temu istnemu szatniorzowi dali cołkę 100 złotków. Daj spokój, Zefel, 100 złotych tyż mi mecyje, padają na to Starzy. A widziałeś ty, jaki gryfny pelcmantel dał mi ten szatniusz krum gryfnego huta? Starzy Kupny mieli takie srogie fuzisko nikę Kaiser Wilhelm i pierońsko grajfraj film do wekerów, buksioków, zygarów. U niego we chałupie, a mieszkał to jakoś i że miał blisko do dawnej arbajtki i do knajpy ludowej, było ci na ścianach, na szranckach, na byfejach, wertykach, na roztomajtych fachach pełno zygarów, a wszystkie chodzili genau. I no, każdy pokazał większą godzinę, bo jakich godów Starzyk mieli grajfka do bajstlowaniu. I wiele też razy przyszł, co ja godą przyszł. Przysmycili go kamraty do chałupy, Starzyk wlazowali na stołki, na zesliki i nakrącali wszystkie te buchcioki, te wszystkie wekery. No i sam ci się napoczynał teatr. Każdy śnich keindzi glingą, kuką, dzwonił. Wszystkie we chałupie, w tym familoku wiedzieli już genau i że Stażyk Kupny jest nawalony i trzeba mu dać pokój, podwiel wszystkich nie nakręci, nie nasztaluje, bo inaczej będzie robił haja we całej chałupie. A po jakiemu ją o tym godu? Ano z kuli tego, co mu się przydarzyło pora razy i że kiedyś rano odsucił, to Blank nie wiedział wiele jest. To przeca każdy weker szał inaczej. Jedna kukówka kukała 12, już zaś 9, toż też szał Stażyk nazo do szynku i w ten czas miał i cołki tydzień z głowy. Wszystkiego naokoło znali z kuli tego jego fusiska. No i wydarzył się fal, co Stażyka tyrpnął na 3 maja auto. Stażyk się obalili, przyjechała Waleska i zebrali ci go do lazaretu na Karolka, dawnego Heidwichstiftu. A tam już zaś dyrektorem był sztramski doktor Antoni Becker, który też ze niejednego pieca chlebiot. On obejrzał genau naszego Stażyka, jakiej ujrzał ten dupny knutel na jego basisku, powiedział, co takiego cufalu jeszcze nie widział. I na drugi dzień będzie starego Kupnego operował i ten bebech mu łosknutluje. Stażyk nic nie godał, markirował, co jest jeszcze bamątny, a rano, kiedy Becker poszedł do domu, Stażyk tak stał we szlafancugu pitnął z tego lazaretu. A co by go już Blank nie poradzili znojść, poszedł piechty do swojej cery, aże do Gliwic. Ludzie, co to się działo, wszystkie Stażyka szukali, sznubali welekaj, tela, co żadnemu by do palicy nie wlazło, że on pójdzie piechty, aże 20 kilometrów. Zygary w doma stoli, 2 młode sąsiadki, które tam Stażyka obrobiali. No, nie obrobiali, bo Stażyk byli jeszcze pieronem wizgierny, festelnie się tropili, a on se siedział u cery i nic nie godał, co się stało.
Te jakoś ich po tydniu starzy wrócili się nazad, a kiedy my go pytali, po jakiemu pitnął ze lazaretu, powiedział, i że nie dosierżnąć bez jakiegoś znachora, bo kiedyś ci Szymon od 16 roku ze tym knotlem na basisku, to te pora jest selod na tym świecie, też na isto Szymie, a miał ci w ten czas 80 lat. Mieli też starzy kupny rod tańcowania i śpiewanie tela, co do każdej śpiewki poradzili swoje słowecka poskładać. Tak, i że już zaś z tego jakiś ich szpas wylazł. Tak jakoś ich we lutym we karnewale smówili się te dwie jego sąsiadki i napytali go we sobota na tako srogo zabawa do Domu Kultury na Barbarze Wyzwoleniu. Jak tam było, to roztomajcie nie skorzy go dali, styknie co żykna i że nie jeden modziok tela nie nawyrobił, naskokał, natańcował się ze wszystkimi dziochami, co nas starzy. A i że i poje się miało i za szkrawitel też nie wylywał, ta zabawa nie skorzy wszystkie długo we Chorzowie wspominali. Tak ole 4 rano te dwie jego sąsiadki wzięli starzyka pod parza i jakoś ich tam przysmiecili do chałupy. A starzyk, jak to mieli we zwykłu, na poślizać sztalować te wszystkie zegory, naciągać gwichta, turnować te gryfne kukówki, kiej byli chnet fertig, zycnęli się na zofie i poczli śpiewać na cołki Karpentel. Kiej mi czegoś zabraknie, ino luftu nie światła, bo oddychać w tej budzie, to jest sprawa niełatwo. Czy wylej za błągliniu, zasuszony jak kwiat, czystej, nogłej duszności, z miejsca trefi mnie szlak. Tela sąsiady we ta zimowo niedziela usłyszeli, jak pierwsze ludzie szli i deptali do Barborki na mszą. Nie skorzy te dziołchy, ze którymi starzyk byli na tym biglu, narychtowali pełny garniec nudl zupy, poszli do niego, co by się kupny po tym romraju spamiętali. Zegary szli, kukówki kukali, a starzyk na zofie jeszcze w ancugu nynali. No, tak no i przodzi wszystkie myśleli, bo starzyk już poszli do Pumbuczka, kaj naisto jakiś ich plac się do niego znot i kaj już przodzi jego kamraty i ze pierwszej wojny, i ze Koenig City, i ze jego całkiego długiego życia już nań nie poradzili się doczkać. Do truły wrazili mu mundharmonika, na której też gryf nie grał, i ku temu szkat karty, co by mu się tam na wierchu blank już bez dziołchów nie mierzło, nie ckniło, bo ja mielice to pewnikiem nie rychticznie dziołchy. Zrobił obom się można trochę markotno, no ale tego by nas starzy kupny nie ścimali, co by sam jakiś ich po nim ktoś ich szlimtał. I bez tuż jeszcze po śmierci zbajslowo taki szpas, o którym bez pora lodudzie za munos na pniokach godali. Kiełze tego pogrzebu familio przykwanskała się do starzykowego po mieszkaniu, we izbie było festelnie gorko. Sąsiadki jak zawdy na festelnie nahajcowali we kachloku. Wszystkie siedli do stoła, kaj w którym mu przynależało, a na stole był szykowny zbunek ze bunkafyjem, szykowno halbecka, albo i dwie, była zista, futermejloki, dobre pierniki. Znaczy się to wszystko, co starzyk mieli radzi, jak we tej powiarce jeszcze ze XVII wieku. W to nie słepie gorzołki i łodni ucieko, ten nie godzin skosztować piernika słodkiego. No i napoczęli się wspominki o starzykowych wicach, szpasach, błoznach i oroz, jak coś ich nie prasknie, jak nie drzistnie, choby ze kanony. Wszystkie się porwali, co by uciekać, i my ze bracikiem kukli za wertiko kolia kachloka. Tam zawdy stoli flaszki ze piwem, które starzyk ważyli, a które już było te bio narychtowane na ostatki, na śledzia. I te piwo, z kuli tego, co było ci tak festelnie nahajcowane we chałupie, wypraskło na całko izba, bo gerowało już na szluz tego karnawału. Ludzie, co tam siedziało, wszystko się poklejmowało, wszystko było we szuminach, niwtorzy to jancugi mieli fest sklabustrowane i obdzistane do imentu. I tak, choby starzyk naskwol to wszystko zbajstlowali, co by jeszcze na ostatek jakiś szpas wyłonacyć, zrychtował ci tego piwa, a że ze 4 litrów jęczmienia, 4 kilo cukru i 40 deko chmielu, 100 gramów drożdżów i 24 litrów wody. Poradzicie się to moje wyrostomiłe wystawić, jak to wszystko oroz wypraskło, kiedy żaden się tego nie spodziewał?
Tak woli prawdy to muszę jeszcze dopowiedzieć, że starzyk ważyli piwo i ze jałowca, ale to już inszym razem o tym żykna. A kiedy się tak o tym naszym starzyku medikuje, to się go moga fosztelować, moga się wystawić, jak on przy tej stypie, przy tym lajchen szmausie, na nos wierchu gawcu i pewnikiem ze świętym Pietrem i grali się obynojęci i że jeszcze na sfajran swojego żywota zbasztował widz, szykowny widz całki familii. Eugen z Pnioków.